In Reduzum. Wat dogge je foar sporten? Korfbal. Korfbal. Noch mear? Nee, niks mear. Ik vind het Dreamteam van Boarnsterhim geweldich. Hoi, te gek! Ik vond het wel leuk. Heel leuk. Maar, Het was een heel gezellige avond, maar jammer dat het weer voorbij is. Ja, vet cool jongen. Ik wil even zeggen dat je niet gewonnen hebt. Ik heb niet gewonnen, maar het is vet jammer. En het was vet leuk. Heel erg jammer.